Rasanya jantan bakuku kini kota banyak tadangan dalam kandang karema iru di galanggang sorak tak keluar dari baru punan kalai kayo cando labih bapiti kakonyo urang ba urusi lupo pario balun barisi. Jadi apa guna de urang banyak, pandailah tantunan katuladan. Usaha bakati si diri awak, kau jaso urang nan diharapkan. Janganlah sampai ongo tabali nan cadianyo habita jua. Nan kasansai si badan diri seso mangko manyasar. Iyo ba iyo mangko sakato bare dipikul ringan di jinjing. Kita bakawan coba sudaro usah balaga ogo santim. Di dalam kampung coba nagari banyak nangka ditenggangkan. Dalam karajo coba usaha manjilek mencari muko. Janganlah sampai ongonyo tabali nan cadianyo habita jua. Nan kasansai si badan diri sesomangko manyasar. Jadi apa guna de urang banyak, pandailah tantunan katuladan. Usaha bakati si diri awak, kau jaso urang nan diharapkan. Janganlah sampai ongo tabali nan cadianyo habita jua. Nan kasansai si badan diri seso mangko manyasar. Iyo ba iyo mangko sakato bare dipikul ringan di jinjing. Kita bakawan coba sudaro usah balaga ogo santim.
sampai ongoknya tak balik nan cadiannya habita jua nan kasan saya si badan diri sesomangku